Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 5 Out, nou demar avek bann gran tit. Tanto dan nouvel, 23 meday parmi senk lor, wit larzan, 10 bronz, i bann meday ki Sesel in ranporte ziska ozordi dan 13yenm Zwe CJSOI. Servis lapolis i retourn pli pros avek bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ankor, apre ki nouvo stasyon in ofisyelman ouver ozordi. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in eksprim son mekontantman anver desizyon Speaker pour pa aksepte son PNQ pour en dezyenm semenn konsekitiv. Touzour dan nouvel, alavenir, dimoun ki pran retret pou kapab kontinyen travay si zot oule e anmenmtan pran zot pansyon. Sosyete Lakrwa Rouz i revwar kad legal e zestyon lenformasyon dan lenstans en dezas pour asire ki viktim i ganny ede a tan e osi dapre zot bezwen. Nou aprezan al lo bann detay e nou al lo bann Zwe CJSOI. Ozordi, Sesel i ranport ankor trwa meday lor, sa in vin dan de disiplin, atletik e naze. Bilan Sesel pour senkyenm lazournen i trwa meday lor, trwa meday larzan ek trwa meday bronz. Dan atletik, Sesel i ranport de meday lor pour premye lazournen konpetisyon, sa i atlet andispor Liam Denis ek Oria Barbe dan 100 met. Dan naze, Sesel i ranport en meday lor ek trwa meday larzan, en lor ek de larzan i vin atraver Angelina Smyth e lot larzan ti dan 800 met relay pour bann fiy. Dan judo, Dinara Fred, Emmanuel Batin e Clint Cesar i ranport sakenn en meday bronz dan bann konba trwazyenm plas ki'n fer ozordi. Apre dan volleyball, bann garson Sesel i konn viktwar 3 set lo 0 kont Mayotte. Zoli finisyon panel roz. Petet Mayotte ti pe ekspekte en latak, me non, in fer en zoli, very smart. Badminton, Aurélie Jean-Louis in kalifye semifinal senp e Joshua Raguin ek Johan Didon i kalifye semifinal doub. E dan doub, semifinal fiy, nou osi annan de Seselwa, Joe Yanabedje ek Aurélie Jean-Louis in kalifye. E nou pou annan plis detay dan nou bilten sports apre bilten nouvel. Servis lapolis i retourn pli pros avek bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ankor apre ki nouvo stasyon in ofisyelman ouver ozordi. Sa nouvo kordgard i zis obor kot sa enn vye ti ete. Prezan kot sa seremoni ti prezan Wavel Ramkalawan, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, Sef Lafors Defans Michael Rosette, Komisyoner Lapolis Ted Barbe, manm Lasanble Nasyonal parmi lezot. Seremoni ofisyel ti konmans par fer monte paviyon Sesel kot bann gard loner ti salye larive bann envite spesyal parey Prezidan Wavel Ramkalawan parmi lezot, e osi avek lanmizik militer enterprete par brass band. Pandan letan ki travay renovasyon ti pe fer lo en batiman ki ti deza la, pour fer li vin en nouvo kordgard, bann zabitan sa distrik ti pe ganny servis avek stasyon lapolis Grand Anse Praslin. Isi dan nouvo kordgard Baie Ste Anne ki fek ouver ozordi, i pou annan tou bann fasilite ki lapolis an zeneral i deservi manm piblik. Parey mon'n dir dan mon speech pli boner, i pou annan nou biro ki pou akeyir bann dimoun pour pran zot rapor preliminer, apre ki si pe ganny refer avek CID, ki pou fer lanket ladan, i a ganny refer, i annan lofis trafik osi, i annan Child Protection ek Family Protection ki deal avek bann lanket ki kont zanfan, bann madanm ki ganny labi, msye osi ki ganny labi, i annan nou biro ki rekord bann kriminel, ki gete si annan okenn previous sa bann dimoun. Anyway, mon mesaz pour manm piblik, mon ti a kontan zot servi sa fasilite ki a zot dispozisyon byen. Mon welcome zot pour vini, pa bezwen per, parey mon konnen deor i annan en bon pe piblik ki napa trust dan lapolis. Mon la pour mon deservi zot. Mon oule ki demen, letan mon sorti lo zil Praslin, mon detourn Mahé, piblik i annan trust avek manm lapolis. Sa travay pour ganny sa nouvo kordgard ti konmanse lannen pase e in kout 7 milyon roupi. Se Prezidan Wavel Ramkalawan avek Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki'n ouver laport sa nouvo batiman. E Prezidan Ramkalawan i demann lafors lapolis lo Praslin pour travay ansanm pour en meyer kominote. Mon anvi ozordi dir avek ou e avek tou bann zofisye, silvouple, Nou annan tou respe pour zot, nou kontan zot. E nou pou donn zot tou lankourazman. Me selman fer sir zot fer sa travay. Akoz ki parfwa zot bezwen atann ki letan en group i sorti Mahé pour vin isi, pour met bann checkpoints, pour retir tou sa bann transpor ki tinted, tou sa bann transpor ki napa road fund, tou sa bann transpor, bann scooters ki fer dezord, e ki apre sa zot arete. Nou konnen ki pou dir i annan en kantite bann scooters anba Grand Anse kot Kordgard, parski in sezi, akoz sa bann scooters ti napa road fund, ensidswit. Alors, ozordi nou pe ouver nouvo Kordgard, en nouvo batiman i bezwen ganny akonpannyen avek bann gard ki serye, bann gard ki pran zot travay o serye, e bann gard ki delivre sa servis alaoter ki nou popilasyon i demande. Madanm Léon i osi azoute ki dezyenm faz sa proze i pou lo zot vye batiman kot Kordgard ti baze avan, e ki travay lo sa batiman in deza konmanse. Lo dezyenm faz laba ki pou ganny fer, sa i pou plito biro ladministrater, bann keksoz ladministrasyon ki pou ganny fer pour manage Praslin an antye. Parey bann dimoun ki pe vin fer zot character certificate, zot driving license pour refer, zot paspor, zot pou servi sa biro laba, anmenmtan osi mon biro osi pou laba pour bann dimoun ki anvi vin war mwan pour okenn keksoz. Dan sa stasyon, i annan de kaso pour bann zonm e enn pour bann madanm, e la seremoni in fini avek en pti letour anndan dan stasyon. E touzour lo Praslin, Prezidan Ramkalawan, akonpannyen par Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, in osi poz premye pyer pour konstri en nouvo sant mikro-antrepriz, e sa kot warehouse STC ti ete avan Grand Anse Praslin. I ekspekte annan 15 pti biznes ki pou benefisye annan en landrwa dan sa nouvo fasilite. Prezidan Ramkalawan e Minis Vidot e manm elekte pour distrik Grand Anse Praslin ti osi ganny loner pour devwal plak komemoratif. Osi prezan kot sa seremoni ti Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, Sef Egzekitif Industrial Estates Authority, Thelma Estico, Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, Jitesh Shah, e lezot dimoun envite ankor. Dan sesyon Lasanble ozordi, in napa en PNQ dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, sa malgre ki Msye Pillay ti prezant son PNQ avek Speaker depi yer bomaten. Speaker Roger Mancienne in donn leksplikasyon akoz i pa'n aksepte sa PNQ. I fer resorti ki napa nanryen mal avek sa PNQ, me vi ki napa sesyon demann kestyon dan Lasanble sa semenn, alors i pa kapab annan en PNQ lo li tousel. Mon ti a kontan fer en pti leksplikasyon lo PNQ an relasyon avek Question Time pour sa semenn. E sa, mon le notifye ki mon ti gannyen en demann sorti kot Leader Lopozisyon pour en PNQ ki i ti soumet, parey labitid, yer bomaten. Me mon pa ti aksepte, e rezon ki mon'n eksplik li e ki mon le dir Lasanble e piblik, se ki mon konsider PNQ konman en par Question Time. E si napa Question Time, donk i napa PNQ. Mon le zis pour met manm e piblik okouran, partaz avek zot PNQ ki ti ganny soumet, i lir, eski gouvernman i kapab klarifye lekel propriyeter later kot bazar Selwyn Clarke, e kan eski renovasyon lo sa bazar pou konmanse? Mon napa okenn problenm avek konteni sa PNQ. Mon desizyon i pirman lo prosedir. E bomaten, Onorab Pillay ti demann mwan en matter of privilege ki mon pa'n aksepte. Mon rezon se ki mon krwar i kler. PNQ i ganny adrese dan Standing Orders, dan sa seksyon ki adres kestyon. Donk, se pour sa ki mon krwar pour dir PNQ i fer parti Question Time. E lo mansyon PNQ, Standing Orders i dir, "The PNQ shall be asked at the beginning of Question Time." So sa i en ruling ki mon'n fer dan Lasanble oparavan e mon pe retenir li. E dan en konferans lapres ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti organize bomaten, i ti eksprim son mekontantman anver desizyon Speaker pour pa aksepte son PNQ. Msye Pillay ti dir ki i fer dezyenm semenn konsekitiv ki Speaker pa aksepte son PNQ, sa i menm si PNQ i enn son privilez konman dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. I ti osi dekrir desizyon Speaker Roger Mancienne konman zis en leskiz an servan bann prosedir Lasanble Nasyonal. Sa fwa si mon pe demann gouvernman pour klarifye lekel propriyeter kot bazar Sir Selwyn Clarke e kan eski renovasyon bazar pou konmanse. Tou dimoun in war pour dir, in ganny dir pour dir renovasyon bazar pou konmanse tre byento. Tre byento, personn pa ankor kapab dir ki pe arive, personn pa ankor kapab konnen ki pe arive. Sa landrwa i en sit istorik, i en sit nasyonal e nou bezwen konnen ki plan gouvernman avek sa landrwa. Me ankor enn fwa, lot leskiz ki nou gannyen se ki napa question time, alors nou pa kapab met sa kestyon. Me sa kestyon li menm i fer en question time. So ou pa kapab servi sa leskiz napa question time. Sa i en privilez ki mon annan. Me si par egzanp i annan en size nasyonal bomaten, eski akoz napa question time ou pa pou kapab anmenn en PNQ? Nou pa pou kapab demann en kestyon lo la? So i montre ou pour dir i annan en lesey pour anpes Lasanble Nasyonal fer son travay par lamazorite e par Speaker li menm, malgre ki'n donn son leskiz. E menm bomaten ler mon'n al war li pour demann li pour les mwan ganny en matter of privilege pour dir akoz nou bezwen demann sa kestyon, i pa'n oule lese. En estimasyon ki kantite PNQ ki'n ganny denied, probableman around, pandan lannen, i posib around sis PNQ in ganny denied. So sa i sis sitting Lasanble, 6 semenn. Ler ou azout tou ansanm, ou war pour dir tou sa bann PNQ ki'n ganny denied, i al ver en kestyon ki ti pe rod en larepons pertinan. E ou ganny denied pour bann rezon ki pa fer sans. Semenn pase ti akoz en mo rapor. Alors Minis i dir napa rapor. Me selman, apre Prezidan i ale i donn press conference. Me si pa ti en size pertinan, akoz Prezidan pou al devan pour li donn en press conference? La ozordi prezan, lot rezon se akoz napa question time. So tou lazournen ou vwar en kalite rezon prosediral pour anpes en kestyon. E malerezman, Speaker, ki annan kontrol Lasanble, e i annan drwa de regar lo standing order, e son ruling lo standing order i final. E swivan demann SBC pour ganny plis lenformasyon lo renovasyon bazar Sir Selwyn Clarke, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in fer sorti en kominike tar apremidi kot in dir ki gouvernman napa lentansyon pour sanz propriyeter kare later nimero V5529 kot bazar i ete. An sa ki konsern travay renovasyon lo bazar, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i dir ki sa pe al konmanse byento. Kontrakter All Weather Building Construction pe antreprann sa proze ki ekspekte konmanse dan milye Out. Travay renovasyon i ekspekte konplete dan 10 mwan, ver milye lannen prosenn. Konman parti sa prosesis renovasyon, en prosesis konsiltasyon aprofondi ti ganny fer avek bann parti prensipal, enkli bann vander dan bazar e lotorite relevan, pour asire ki proze i al an avan dan en fason efikas. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i dir ki sa bann konsiltasyon i enportan pour asire ki travay renovasyon i an akor avek bann norm ek standar etabli par lotorite konsernen, anmenmtan ki i adres bezwen e konsern tou parti enplike. Sa travay renovasyon i pou moderniz lenfrastriktir bazar, anmenmtan ki i prezerv son karakter inik. Enn fwa konplete, bazar pou annan pli bon fasilite e ofer en pli bon leksperyans pour dimoun ki vin fer zot komisyon laba. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i osi dir ki konman parti son langazman anver latransparans ek langazman kominoter, i pou regilyerman met piblik azour lo fason travay renovasyon pe deroule. Lasanble Nasyonal in aprouv serten sanzman dan Lalwa Fon Pansyon. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant sa bann sanzman dan Lalwa bomaten. I ti dir i neseser pour fer serten sanzman dan Lalwa pour fer li pli zis. Dan son prezantasyon, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki bann sanzman ki'n ganny propoze i reflekte nouvo realite. I enn kot bann manm ki ariv lo laz pansyon i kapab aprezan swazir si i oule pour konmans resevwar zot pansyon anmenmtan ki zot kontinyen reste dan en lanplwa. I pou permet bann manm ki par lao laz retret resevwar en pansyon, menm si zot ankor dan lanplwa, e zot in fer nouvo kontribisyon ki neseser pour permet zot kalifye pour en pansyon. Mr Speaker, sa reform i rekonnet rol aktiv ki bokou nou bann sitwayen pli aze i mentenir dan zot landrwa travay. Zot partisipasyon dan lafors travay, menm apre ki zot in ariv zot laz pansyon. I osi donn zot pouvwar avek swa ek fleksibilite pou pran zot retret konpletman oubyen pou kontinyen kontribye dan lasosyete ek lekonomi, anmenmtan ki zot ganny akse avek bann benefis ki zot in travay dir pou gannyen pandan zot lavi. Avek sa lamannman, nou bi osi pou ankouraz bann manm pou vin pli konsyan e proaktiv lo zot kontribisyon pansyon e pou asire ki bann endividi i konpran lenportans pou planifye pou zot lavenir e pran en rol pli aktiv dan zot parkour pansyon. Vis Prezidan Ahmed Afif ti fer remarke ki lamannman Lalwa Fon Pansyon i osi fer provizyon pou dimoun ki'n konmans travay en pe pli tar dan lavi. I kapab li napa ase letan pou satisfer bann kriter ki an plas, tel ki fer 10an kontribisyon kontinyel oubyen 20an kontribisyon total. Sa i vedir ki malgre en manm in fer bann peyman konsistan dan bann lannen avan retret, zot ti kapab pa ganny zot benefis pansyon konplet si zot pa'n reisi kalifye anba sa peryod letan ki'n ganny preskri dan legzanp ki mon'n donnen, 10an travay oubyen 20an total. An adresan sa bann disparite, sa lamannman i kree en sistenm pli enklisiv. Enn ki rekonnet divers lanplwa e sirkonstans lavi pou nou bann manm. Ki swa en dimoun in tanporerman termin son lanplwa formel pou elve en fanmir, in retournen sorti travay aletranze, oubyen in zwenn lafors travay formel pli tar dan son lavi. Zot devret ankor annan en loportinite ekitab pou kalifye pou en pansyon. Vis Prezidan Afif ti osi abord sa kestyon bann dimoun ki annan kek enkapasite, i annan provizyon dan Lalwa ki'n ganny amande. En mekanizm proteksyon sosyal vreman enportan ki'n ganny konsevwar pou adres bezwen bann manm ki pa ankor ariv laz pansyon, me ki pa kapab kontinyen travay akoz serten enkapasite. Anba sa provizyon, en manm i kapab kalifye pou en pansyon lenkapasite si i ganny evalye par Functional Capacity Assessment Board koman annan en dezabilite fizik oubyen mantal ki sifizaman restrikte zot abilite pou travay. E si zot enkapab pou en peryod minimum 1 an, e pli enportan, sa i an konformite avek definisyon klasifikasyon ki ganny etabli anba Lalwa Functional Capacity Assessment Board. Pou kapab kalifye pou sa pansyon lenkapasite, sa manm i bezwen zwenn menm limit kontribisyon ki aplik pou laz pansyon. Setadir minimum 10an kontribisyon kontinyel oubyen an total 20an kontribisyon dan fon oubyen son bann scheme predeseser. Anmenmtan, Lalwa ki'n ganny aprouve i dir ki laz retret i reste 65 an. Vis Prezidan Afif ti osi dir ki si en manm i oule pran retret boner apartir 60 an, son pansyon i reste parey i ete dan Lalwa an se moman. Ti annan enn de MNA ki ti donn zot pwennvi lo sa lamannman dan Lalwa Fon Pansyon. Parmi bann ki ti partaz zot pwennvi ti enkli dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble. En kategori dimoun ki pou ganny afekte avek sa, par egzanp, mon ezitan pou pran legzanp Speaker Lasanble, me mon pa fer li akoz ou laz, me admeton ki nou annan en dimoun ki Speaker ki'n ariv li pensionable age, ek son saler Speaker ki i pe gannyen, e sa saler. Annou tir Speaker dan zwe, annou met en lot dimoun, akoz mon pa le ganny war konmkwa mon dimoun pe fer politik avek sa. Annou pran en ziz, par egzanp, ki son saler i tre o, me i pou still kapab draw son pansyon ler in ariv pensionable age. So, ou annan ou de dimoun, enn ki pou viv lo 15 000 roupi, enn ki riske pe viv lo, I don't know, preske 80 000 roupi. Eski i fair? Eski i fair? I mean, mon konnen tou Lalwa ou annan en kategori dimoun ki ganny afekte, Me eski fer? Mon pa kont, mon pa kont sa. Me pour mwan i en kestyon difisil pour reponn akoz I don't feel it is fair. Mon vwar sa Prozedlwa devan nou konman en lot letap, en lot pa dan sa semen modernizasyon, empowerment ki sa ladministrasyon LDS in anmennen pandan sa 5 dernyen lannen pour nou nasyon Sesel. I annan de keksoz ki sa Lalwa pe montre tre kler e de legzanp ki i pe donnen lo akoz sa ladministrasyon i devret reste la pour ankor 5, 10, 15, 20 an ankor. E premye se moderniz nou pei, retir li dan sa bann sistenm ki zot apel progresis ozordi, be ki nou, nou konnen i apel sosyalis, remet li lo en semen modernizasyon. Dezyenmman, donn swa, choice, donn en swa lepep. Pa fer son swa pour li. Pa fer son swa pour li. Pa dir ler ou ariv 65 an oubyen 63 an ler i ti ete, ou bezwen aret travay, al dan klib trwazyenm az, al fer promnad lo Lans Beau Vallon, etcetera. Les sa dimoun deside. Avek sa Lalwa ki pe ganny anmennen la, nou konnen pour dir i pou annan bokou bann ki petet oparavan, avan sa Lalwa in vini, ki zot ti deza antre dan sa staz pansyon, li menm li ki zot pa anvi retourn dan lanplwa, akoz zot santi ki zot kapab donnen, ankor kapab donnen. Zis parey bann teachers li menm li. Ozordi i annan en mankman en pti pe lo kote teachers, e nou konnen pour dir avan ki sa Lalwa pour 65 an ti pe ganny mete, i annan bokou zot ki ti pe pran zot retret boner, e petet avek sa nouvo Prozedlwa ki'n vini la, i ava ankouraz bokou zot ankor pour zot kapab retournen, pour zot kapab vin donnen e ed bann Minister li menm li, kot nou war pour dir i annan sa demann. Premyerman, mon santi sa Lalwa depi lontan ki ti merit vin devan Lasanble. Akoz menm mwan, letan mon pa ti konn menm vin en Manm Lasanble, dan mon travay avan, annan plizyer dimoun ki'n vin devan mwan, ki ti ankor for, ki dir ti a kontan kontinyen travay. Annan ki ti pe menm par lao 65 an, aletan ti 63 an, me zot ti'n deza fini par lao 65 an. Akoz mon santi, Mr Speaker, ozordi nou Seselwa pe viv bokou pli lontan. E ler ou regarde Seselwa ozordi, ler ou ale en serten laz, menm ou ti krwar i bokou pli zenn. Akoz i pe byen mentenir son lasante e i pe viv pli bokou letan, byensir. E alors i kapab kontinyen kontribye dan son pei. An plis ki sa, Mr Speaker, mwan menm mon'n fer, mon'n rankontre deza sitiasyon kot bann paran, sirtou bann manman, kot zot annan zanfan ki dezabilite kot lakour, ki parey nou dir otreman kapab, ki zot bezwen carer. E sa bann dimoun, byensir, zot ti pe anploye, e zot zanfan ti annan en lot carer, en carer ki ti pe asiste zot. Me byensir, ler zot koste sa laz 63 an at that time, letan pase, ki la i 65 an, zot ti anvi, akoz zot ankor for, zot ti anvi vin carer zot zanfan. Parmi lezot Lalwa ki'n ganny amande dan Lasanble ozordi, i annan sa Lalwa ki gouvernman akizisyon piblik oubyen public procurement. Vis Prezidan Ahmed Afif ti anmenn en senp lamannman ki met sa travay sa unit avek bann norm enternasyonal. Gouvernman ti war li neseser pour apwent en sef egzekitiv pour administre National Tender Board. Sa i anliny avek dezinyasyon sa pos dan lezot lorganizasyon e osi pour swiv bann standar enternasyonal dan sa domenn. Alors, pour normaliz sa sanzman, nou pe propoze pour amann seksyon 23, 24 e 26 dan Lalwa Public Procurement Act 2008 pour sanz referans direkter pour vin sef egzekitiv. Sa tit ki'n ganny redezinyen pour reflekte bann responsabilite stratezik e operasyonnel asosye avek sa pos. Avek sa, Mr Speaker, mon demann Lasanble pour donn sipor sa Prozedlwa ki fer lamannman dan Lalwa ki gouvern public. E prezantasyon Vis Prezidan Afif lo sa Prozedlwa ti byen kourt e bann Manm ti napa nanryen pour dir, ki swa dan deba zeneral e osi dan staz komite. Prozedlwa ti alor ganny aprouve san okenn lobzeksyon. Remark Speaker Roger Mancienne lo sa size. Napa okenn Manm ki le entervenir lo sa Bill. Donk, napa repons lo deba non pli. Eski premye fwa mon war sa. Mon pa ankor ganny sans ouver Bill. Eski i annan okenn amannman lo sa Bill? Wi, Onorab John Hoareau. Atann, nou ava pas dan Staz Komite apre. Sorry. Non. Msye Speaker, bonzour, bonzour. Lasanble in aprouv de prozedlwa dan zot travay apremidi, enn ti lamannman dan Lalwa Ladministrasyon Reveni e lamannman dan Lalwa Taks Biznes. Se touzour Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant sa de prozedlwa. Tou manm LDS ki ti prezan ti vot an faver tou le de prozedlwa e tou manm US pa ti vote. Nou pou annan plis detay lo de prozedlwa dan nou bilten demen. Nou kontinyen avek lezot nouvel. I annan sosyete Lakrwa Rouz ki'n zwenn dan en latelye pour revwar kad legal e osi prosedir pour kolekte e partaz lenformasyon dan sitiasyon en dezas. Sa latelye pe fer an kolaborasyon avek Lakrwa Rouz Itali, Lofis Nasyon Ini pour Rediksyon Risk Dezas, Divizyon Zesyon Risk Dezas, DRMD, e Komisyon Losean Endyen. Se Linyon Eropeen ki'n finans sa latelye. Sa latelye 2 zour pe fer kot L'Escale Resort Marina and Spa. Sosyete Lakrwa Rouz i donn led imaniter bann viktim ler i annan en dezas. Lenformasyon i tre enportan pour asire ki tou viktim i ganny asiste a tan e osi dapre zot bezwen. Zisteman, Lakrwa Rouz Itali pe fasilit en proze pour revwar kad legal e osi zesyon lenformasyon konsernan zesyon risk ek dezas. Sa proze pe osi fer dan trwa lezot pei larezyon, sa i Komor, Madagaskar e Moris. What is, I think, really important as part of this project is that for data sharing, we will be using in this workshop a tailor-made tool that was developed by the technical team of the Italian Red Cross. And this tool would serve as, again, a self-assessment, because we want really to be the national stakeholder to have the ownership of actually guiding the discussion and assess their own legal framework. But what is important is that then from the data sharing, we will have a regional view, because it will be drafted and produce a regional report, the four countries involved in this project. Tailor-made tools i servi diferan zouti pour amelyor zefor imaniter, sa i tel ki zouti kominikasyon oubyen servi zimaz satelit pour vwar domaz. Sa latelye in regroup partner kle ki enplike ler en dezas i arive, sa i tel ki Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Departman Gouvernman Lokal e Divizyon Zesyon Risk ek Dezas li menm. Sa bann partner pou bezwen travay ansanm pour zer lenformasyon. Lekel ki anmas lenformasyon, ki mannyer zot anmas sa lenformasyon, eski zot pe rekord li byen, e ki mannyer nou partaz sa lenformasyon avek lekel lazans, e sakenn son rol, kwa ki pou anmennen pour lakominote. Nou vin ansanm, regard bann bout legal, e fer sir nou met tou bann bout lalwa, policies an plas, pour nou fer sir sa lenformasyon i byen ganny zere, e of course, nou kapab ed dimoun apre. Apre sa latelye, i ekspekte annan en rapor avek bann rekomandasyon pour tou lazans ki enplike dan kad legal konsernan risk ek dezas. Mersi pour ki'n swiv bilten nouvel tanto. Pas en sware agreab. Bonswar.